Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Babul waliyil adil. Bermula ini bab pemimpin yang adil. Qalallahu ta'ala, telah berfirman oleh Allah Ta'ala. Arti pemimpin ni pemimpin mana aja tuh lah? Nang jabatannya rendah, nang jabatannya tinggi, nang ruang lingkupnya ganal, nang ruang lingkupnya halus. Intinya pemimpin nang adil. Hatta di rumah tangga, ya lah, pemimpin jua ngarannya tah. Terus. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Bermula Allah memerintahkan oleh Allah dengan berbuat adil dan berbuat baik. An-Nahl ayat 9. 9? 9 kah? Ada nang 90 lah. Nah, 90 kalau salah. Terus. Wa qala ta'ala, dan berfirman oleh Allah Ta'ala, wa aqsitu, dan berlakulah adil oleh kalian. Innallah, bahwasanya Allah, yuhibbul muqsitin, mencintai oleh Allah akan orang yang bersifat adil. Al-Hujurat ayat 9. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Maksud mencintai di situ memberi pahala. Itu maksud mencintai. Atau memberi taufik bisa jua. Jadi memberi pahala, memberi taufik. Nah, itu maksud nang artinya dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh. Dan nang lain-lainnya lagi, Allah cinta lawan seorang hamba, artinya Allah memberi taufik, Allah memberi pahala, Allah memberi hidayah kepada seorang hamba. Berarti hidayah itu adalah tanda cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita diberikan hidayah untuk belajar nang seperti ini nah. Banyak di antara kakawanan kita barangkali nang kada tabuka hati, bahkan kada hakon pulang untuk belajaran, untuk masuk pondok. Cuma alhamdulillah kita dibukakan oleh Allah Ta'ala hati, hidayah untuk masuk ke pondok. Itu tanda cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita. Terus. Hurairah radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sab'atun, ada tujuh orang, yudhilluhumullahu, menaungi akan mereka oleh Allah, fi dhillihi, pada kenaungannya Allah, yauma la dhilla illa dhilluhu, pada hari yang tiada kenaungan kecuali kenaungannya Allah. Yang pertama, imamun adilun, pemimpin yang adil. Yang kedua, wa syabun, dan pemuda, nasya'a fi ibadatillahi ta'ala, yang menjadikan ia pada beribadah kepada Allah Ta'ala. Yang ketiga, wa rajulun qalbuhu, dan laki-laki yang hatinya mu'allaqun bil masajidi, yang bergantungan di masjid. Yang keempat, wa rajulani, dan dua orang laki-laki, tahabba, yang bercinta-cintaan keduanya, fillah, karena Allah, ijtama'a alaihi, berkumpul keduanya karena Allah, wa tafarraqa alaihi, dan berpisah keduanya karena Allah. Yang kelima, wa rajulun da'athu imra'atun, dan laki-laki yang mengajak akan dia oleh seorang perempuan, zatu mansibin, yang mempunyai pangkat, wa jamalin, dan kebungasan. Faqala, maka berkata laki-laki, "Inni akhafullah," bahwasanya aku takut akan Allah. Yang keenam, wa rajulun, dan laki-laki, tasaddaqa bisadaqatin, yang bersedekah ia dengan satu sedekah, fa akhfaha, maka takut ia akan dia sedekah, hatta la ta'lama. Akhfaha itu menyembunyikan. Jadi urang ni basadakah, tatapi disembunyiakannya, urang lain kada tahu sampai-sampai terus. Hatta la ta'lama shimaluhu, sampai tiada mengetahui oleh tangan kirinya. Iya, iya, iya. Terus. Ma tunfiqu yaminuhu, akan sesuatu yang bersedekah oleh tangan kanannya. Yang ketujuh, wa rajulun, dan laki-laki, dzakarallaha, yang mengingat ia akan Allah. Artinya, ini perumpamaan sampai-sampai tangan kirinya aja kada tahu tangannya basadakah, tangan kanan basadakah, tangan kiri kada tahu. Artinya perumpamaan saking menyembunyiakannya, kada handak menampaiakan. Kada nang inya basadakah toh seduniaan tahu bahwa inya basadakah. Ada ini sampai-sampai tangan kirinya aja kada tahu bahwa inya basadakah, saking menyembunyiakan. Urang bahari jar napa? Bangun malam tah, sampai-sampai urang nang di rumahnya aja kada tahu bahwa inya bangun malam. Nah, itu. Puasa, sampai-sampai urang nang di rumahnya aja kada tahu bahwa inya puasa. Bisa menyamarakan gitu nah. Terus. Wa rajulun dzakarallaha, dan laki-laki yang mengingat ia akan Allah, khaliyan, di waktu hal keadaannya sendiri, fafadat ainahu, maka menangis oleh kedua matanya. Muttafaqun alaih. Wa an Abdillah bin Amir bin Al-As radhiyallahu anhuma. Qala, berkata oleh Abdullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal muqsitina, bahwasanya orang yang bersifat adil, indallah, di sisi Allah, ala manabira min nurin, atas mimbar-mimbar daripada cahaya. Alladzina ya'diluna, yaitu orang yang mereka bersifat adil, fi hukmihim, di dalam hukum mereka, wa ahlihim, dan bersifat adil kepada keluarga mereka, wa ma wullu, dan sesuatu yang di belakang mereka. Rawahu Muslimun, meriwayatkan akan ia hadis oleh Imam Muslim. Wa ma walu tu kita apa nang mereka pimpin. Wa ma walu tu waliya, waliya, walu, apa yang mereka pimpin. Pokoknya adil pada apa-apa nang mereka pimpin. Itu kena orang-orang nang adil itu apa, di atas mimbar nang terbuat daripada cahaya kena di hari kiamat. Di atas mimbar gin sudah bagus. Nah, itulah, apalagi mimbarnya terbuat daripada cahaya pulang, wah, luar biasa. Itulah kena balasan orang-orang nang adil di hukum, kada nang hukum seperti lading. Artinya napa? Tumpul ke atas, napa lading? Tajam ke bawah. Artinya lawan urang nang di bawah dihukum, lawan urang nang di atas kada dihukum. Nah, ini ngarannya kada adil ngarannya. Itu kalau ujar Nabi ta, nang membinasaakan kena umat-umat bahari itu nang meolah binasa. Kenapa garang? Karena bilanya ada nang sugih bersalah, kada dihukum. Bilanya ada nang susah bersalah, dihukum. Nah, ini nang meolah binasa. Kenapa kada adil? Kada adil. Ya, jadi adilnya tadi pada masalah hukum, keluarga adil, kemudian pulang apa-apa nang mereka itu pimpin. Keluarga tuh sama lawan anak tah. Anak saikung lawan anak saikung lawan anak saikung tuh perlu adil. Cuma arti adil napa garang? Meletakkan sesuatu pada tempatnya tuh adil ngarannya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kupiah, andakannya di mana? Di kepala, tuh adil ngarannya. Sandal, andakannya di batis, tuh adil ngarannya. Nah, itu. Istilah anak tiga ikung. Nang saikung SMA, nang saikung SD, nang saikung PAUD, TK. Tuh lain tuh, sama-sama tulak sekolah. Cuma lain, duitnya lain. Nang SMA barangkali tabanyak julungi duit. Anggaplah misalnya 15.000. Kenapa jadi 15.000? Karena inya aja bulikan sampai jam 4. Nah, itu tapakai taksi pulang. Kemudian nang SD, anggaplah misalnya 10.000. Karena bulikannya paling jam 12, paling jam 1 bulikannya. Adapun PAUD lah 5.000 gin. Kenapa? Ya diantar jua tuh tulak. Kada mungkin bahonda tulak, ya lah. Ya diantar jua tulak. Bahkan jam 10 ja jua pulang. Artinya nang kaya ini, itu termasuk adil sekalipun membaginya kada rata. 15, 10, 5.000. Tapi itu termasuk adil. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bahkan nang kada adil nih kaya ini jua. Nang SMP misalnya 15.000, SD 15.000, PAUD 15.000 jua. Nah, ini kada adil ngarannya. Nah, itu kada sesuai. Terus. وعن عوف بن مالك, dan diriwayatkan daripada Sayyidina Auf bin Malik radhiyallahu anhu, semoga meridai Allah daripadanya. قال, berkata oleh Sayyidina Auf, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, aku mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, يقول, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, خيار أئمتكم, sepaling baik pemimpin di antara kalian, الذين تحبونهم, yang mencintai mereka, yang mencintai kalian akan mereka, ويحبونكم, dan mencintai mereka akan kalian, وتصلون عليهم, dan mendoakan kalian atas mereka, ويصلون عليكم, dan mendoakan mereka atas kalian. وشرار أئمتكم, dan sepaling jahat pemimpin di antara kalian, الذين تبغضونهم, yang kalian membenci akan mereka, ويبغضونكم, dan membenci mereka akan kalian, وتلعنونهم, dan melaknat akan kalian, dan melaknat oleh kalian akan mereka, ويلعنونكم, dan melaknat oleh mereka akan kalian. قال, berkata ia, قلنا يا رسول الله, kami kata, wahai Rasulullah, أفلا ننابذهم, apakah tidak boleh kami melawan akan mereka? قال, bersabda oleh Nabi, لا, tidak. ما أقاموا فيكم الصلاة, selama Apa tadi? أفلا ننابذهم, apa artinya? Apakah tidak boleh kami melawan akan mereka? Terus. قال, bersabda oleh Nabi, لا, tidak. ما أقاموا فيكم الصلاة, selama mendirikan mereka pada kalian akan sembahyang. La, tidak. Ma aqamu fikumus sholata, selama mendirikan mereka pada kalian akan sembahyang. Qauluhu, perkataannya, tusalluna alaihim, kalimat tusalluna alaihim, tad'una lahum, mendoakan akan kalian bagi mereka. Wa an Iyad bin Himarin, dan diriwayatkan daripada Sayyidina Iyad bin Himar radhiyallahu anhu, semoga meridai Allah daripadanya. Qala, berkata oleh Sayyidina Iyad, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah mendengar aku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahlul jannati salasatun, penduduk surga yaitu ada tiga golongan. Dzu sultanin, orang yang mempunyai kekuasaan, muqsitun, yang berbuat adil, muwaffaqun, yang diberi petunjuk akan dia, wa rajulun, dan laki-laki, rahimun, yang bersifat kasih sayang, raqiqul qalbi, yang lemah lembut hatinya, likulli dzi qurba, bagi tiap-tiap kerabat, wa muslimin, dan orang Islam, wa afifun, dan orang yang menjaga dirinya, muta'affifun, yang enggan meminta, dzu iyalin, sekalipun mempunyai keluarga yang wajib diberi nafkah. Rawahu Muslimun, meriwayatkan akan dia hadis oleh Imam Muslim. Nah, jadi ada tiga penduduk surga. Lah, ada tiga nang calon masuk surga. Nomor satu, pemimpin nang adil. Nomor dua, jelas sudah pemimpin nang adil ni nang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nih lah. Kemudian, bahkan jar, 1 jam daripada pemimpin nang adil itu sama beribadah 70 tahun. Kegampangan. Jadi ketika kita jadi pemimpin lalu kita adil, maka 1 jam telah 1 saah daripada pemimpin nang adil itu lebih bagus daripada beribadat 70 tahun. Itu nomor satu. Kemudian nomor dua, nang calon masuk surga laki-laki nang kasih sayang, nang hatinya lembut, lamahan urangnya. Cuma dalam selawar tetap ai karas jua, ya lah, hatinya aja lamahan. Kada pangarasan. Bagi tiap-tiap keluarga, likulli dzi qurba, bagi tiap-tiap keluarga dan urang Islam, lawan urang Islam, lawan keluarganya lamahan. Apa jar, ruhama'u bainahum, asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, kasih sayang di antara urang Islam. Nomor tiga yaitu afif. Afif ini urang nang manahan diri daripada meminta-minta. Inya kada handak meminta-minta. Padahal bahasanya inya gin kada sing duitan, cuma inya kada handak meminta. Menahan diri daripada meminta. Nah, ini adalah ahlul jannah ngarannya. Terus. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. باب، أي هذا باب، bermula ini bab, وجوب طاعة، wajib taat, ولاة الأمر، memegang perintah, في غير معصية، pada selain maksiat, وتحريم طاعتهم، dan haram mentaati mereka, في المعصية، pada maksiat. قال الله تعالى، berfirman Allah Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا، wahai orang-orang yang beriman, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، taati olehmu akan Allah dan taati olehmu akan Rasul, وأولي الأمر منكم، yang memiliki urusan daripada kamu. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, diriwayatkan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, bersabda ia Nabi, alal mar'il muslimi, atas seorang yang muslim, as-sam'u wa ta'atu, yang mendengari dan Wajib atas seseorang nang muslim, ingatakan bilanya ala di pemulaan itu wajib. Alaika jar, wajib atas engkau. Ini alal mar'i, wajib. Nah, tulisi ta. Wajib atas seseorang nang muslim as-sam'u, oleh mendangari. Terus. Wa ta'atu, dan taat, fima ahabba wa kariha, pada perkara yang disukai dan yang dibenci, illa ay yu'mara bi ma'siyatin, kecuali bahwa memerintah dengan maksiat. Diperintah. Naibul anu kalo, maf'ul apa? Fi'il majhul kalo tuh. Kecuali bahwa diperintah dengan maksiat. Nah, jadi bahasanya kita lawan pemimpin itu wajib kita taat. Nah, coba aku bahas sedikit ayat. Atiullah, coba lihat ayatnya. Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri. Kadada kalimah atiunya. Coba, coba. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang nang beriman, atiu. Nah, ada atiunya. Taati olehmu akan Allah. Wa atiur rasul, taati olehmu akan Rasul. Sekalinya langsung aja wa ulil amri, dan pemimpin kamu. Nya ulil amri itu ulama bisa. Yalah, pemimpin negara bisa, pemimpin daerah bisa. Cuma di situ kadada kalimahnya atiu, menunjukakan taati pemimpin. Nah, jadi kalau jadi catatan adalah kanapa jadi kadada atiu ulil amri? Jawabannya, nang pemimpin nang wajib ditaati itu adalah nang sesuai dengan Allah dan sesuai dengan Rasulullah. Amun kada sesuai dengan hukum Allah, kada sesuai dengan hukum Rasulullah, kada wajib mengikuti. Nang wajib mengikuti itu nang sesuai. Makanya tadi, pada selain maksiat. Bahkan kita bilanya mereka menyuruh maksiat, maka kita haram untuk mengikutinya. Tapi mun kada maksiat, taat wajib. Sama ada keputusannya itu mehimungi kita atau keputusannya itu kita benci banar. Nya terkadang ada keputusan satu pimpinan, entah di perusahaan apa tuh lah, ada nang terkadang atau kaya ini aja nah, kita di pondok nah, aku sebagai pimpinannya, terkadang keputusanku tuh meolah sebahagian dari ikam cinta atau himung dengan keputusan itu, tapi tak ada jua nang kada himung dengan keputusan itu. Cuma selama keputusan aku kada mengandung maksiat lawan Allah, ikam wajib menuruti. Nah, itu. Kaya itu jua kuitan, bahasanya adalah terkadang nang disuruh kuitan tuh kita himung. Terkadang nang disuruh kuitan itu kita kada himung. Cuma selama kuitan kada menyuruh kemaksiatan, tetap kita wajib berbakti, kita wajib mendangar, kita wajib taat. Nah, itu. Cuma lain pulang amun nang sudah memerintahkan kemaksiatan. Keputusanku di sini, jarku anu, anu, barangkali ada nang kada katuju dengan keputusan itu. Bilanya kada sembahyang, ini hukumannya. Ada nang kada katuju, nya memang kada tapi penyembahyang jua pang. Lalu kada katuju kaya itu nah. Nang penyembahyang maka am, berapa, apa hukumannya? Anu hukumannya, inya penyembahyang. Berarti inya himung dengan ada hukuman itu. Tetapi ikam benci kah dengan apa, ikam katuju kah dengan keputusanku? Ikam kada kah? Selama kada maksiat, ikam wajib taat lawan aku. Nah, itu tah. Terus. Fa in umira bi ma'siyatin, maka jika diperintah dengan maksiat, fala sam'a wala ta'ata, maka tiada mendengari dan tiada mentaati. Muttafaqun alaih. Wa anhu, dan diriwayatkan dari Ibnu Umar, qala, berkata ia, kunna idza bay'na adalah kami apabila berjanji kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ati, atas mendengar dan mentaati. Yaqulu lana, bersabda Nabi bagi kami, fi mastata'tum, pada perkara yang mampu kalian. Muttafaqun alaih. Wa anhu, dan diriwayatkan dari Ibnu Umar, qala, berkata ia, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, bersabda ia Nabi sallallahu alaihi wasallam, man khala'a yadan, barang siapa yang melepaskan tangan, min ta'atin, daripada taat, laqiyallaha yaumal qiyamati, berjumpa dia dengan Allah pada hari kiamat, wala hujjata lahu, tiada dalil baginya. Wa man mata, dan barang siapa mati, wa laisa fi unuqihi, dan tiada pada lehernya, bai'atun, bai'at, mata mitatan jahiliyatan, maka mati ia akan sebagai mati jahiliyah. Rawahu Muslimun, riwayat Imam Muslim. Wa fi riwayatin, dan pada riwayat lain, lahu, baginya, wa man mata, dan barang siapa mati, wa huwa, dan ia, mufariqun lil jama'ati, berpisah bagi jamaah, fa innahu, maka bahwasanya, yamutu mitatan jahiliyatan, mati ia akan sebagai mati jahiliyah. Al-mitatu, bermula kalimat al-mitatu, bikasril mimi, dengan kasrah mim. Wa an Anasin radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, qala, berkata ia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, isma'u wa ati'u, dengari olehmu dan taati olehmu, wa inistu'mila alaikum, dan sekalipun diangkat menjadi pemimpin, alaikum, atas kamu, abdun habasyiyun, akan seorang hamba Habasyi, ka'anna ra'sahu zabibatun, seolah-olah kepalanya karing. Rawahul Bukhariyu, riwayat Imam Bukhari. Nah, jadi ngaran jadi pemimpin itu kaya apa kah bentuk-bentuknya? Urangnya halus kah? Tetapi nang ganal taat. Bahkan tadi napa, sekalipun jar Nabi diangkat atas kamu itu abdun, budak Habasyi nang kulit hitam kaytu lah. Budak kulitnya hitam pulang, artinya bukan menghinakan nang kulit hitam, kada. Sekalipun budak, tetap kita taat. Kenapa? Karena inya pemimpin. Nah, itu. Di sini misalnya ada ketua kelas, Hafiz misalnya ketua kelasnya nih, pahalusnya awak. Nang lain tuh wajib taat lawan Hafiz. Nah, itu selama tadi Hafiz kada membawai bedum, ya Allah, nah itu tuh. Kada membawai nang lain-lain, nah itu. Pokoknya jar Hafiz wajib gilirannya menyapui. Itu wajib tuh menyapui. Nang mana gana-gana wajib tunduk lawan Hafiz. Sekalipun halus urangnya, misalnya. Nah, itu adalah harus memberasihi kelas hari anu, hari anu, hari anu. Nah, itu tuh wajib tuh memberasihi itu sesuai dengan keputusan ketua tadi. Inya pemimpin, Bang. Nah, sudah tiga situ kan. Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.